Саска Куска бул түмүктенен эрерээри бутбол жогор мөкүхү билигинде салканан барар. Аны бу күннерге Российская Федерация айылга ресурстатыгар онна экология министерствете бут бырабылатын олоктурга этилери хомуенерер. Онон бүгүнгү бири битигер бут бырабылатын тухунан кепсет якпит. Жем кепсети бите халыкка. Бул бырабылата диен тугунан документ барды. Эбетер бу бул тугунан федералдык хукук статья бытына жерди. Кайдагы? Да, бул тугунан Туспа федералдык документ бар. Ол чертитнен барда оңгуллар, ондон маннык тухта сорокта, манта маннык атлы диен ул эгер камнатан бирек бүтүн өрбөй туруктарын. Улаты бул бырабылата диен федеральный закон бир статьяда болар болады. Бул статьяда бул так правила деген анык отдельный правила бар. Туспа бар. Отта хака хиригер тугунан барды. Хака хиригер биги ол бырабыла ихигер олоктуу суроктору. Токус каган келдериттен аны в основном тоо улустарга советы по охоте деген баалар. Олорго биги бэлерин этилерин эттендерден Хылайы суру китабыт, кинлер болу, онна бұйыл бейе хаманның суру кнада, бұлырын ары сыға туран қалбыт, қолабыр көсерділі әті, көс қойта атта, үйел көхіттілар, ұппатылар денттен тұрлықтан наранта кинлер бәлері мен суру кттарын қағаратан берілдер. Қолабыр бұйыл туақ бір қайғанскай суру кіне ме қағын кейін оларыттылар, онна бұлын кейін оларыттылар, негінен Дөптү бендер атылдар. Бейондон тон утара барабыт. Кайдак келерине. Онна баллагандан тон кинлер бейлер кайдак ол барбыттарынан онна суроо кигер онун турурабыт. Сеп, Николай Васильевич, эти бол жокко беги төн жок бит сеп. Билгим бул этимин эттим ди Российская Федерация министерствете бул барабылатты керети хомер ди. Итетини кас жон кыттыган сеп итетини орорго. От итетини беги муньяктан мутанын онна Юрий Петрович Борисовка эми элбек эти кирбите, олор үчүн таму тантан оңорун ыйтык тапты уже бүгүндөргө. Улаты биякка бу биги ханабытын эти брабланылларга эми учуттуулар болду ади. Учуттууларын курдук биги эми турсабыт. Онтон колора бу бүгүн истел урачулар мен эми ханабын эти эмете дий жөндөр канны ыйталары этилери. Этилерин биги када алдыктарын хөп министерстве да атыр ыйтыктарын хөп колобор онун биги онтон көрүп болду. Эмир каннык багырар обращение деген бар болар. Обращение гражданина деген ол каннык багырар обращение эмир маны контролго алдылар, аны көрүлдөр, аны эпет берилдер. Бихи каулоор кенлер токтадыктарына. Ол быгытынан де. Отчоону бул бырабылатыгар кулбура мен ханаалаакпын дир жөнөр эге миэтигитин хуриен бу министерствага лаңыт бирекытын сөп ону уопсай бу федеральный бырабыланылаларыгар биге ханаабытын этибитин эми учет доктора. Закирия Петровна же биэха республика битигер түгөл ба булчут баары? Ото республика дүнөн билигин бу охот управление данныйынан кырдык сүз тыйынчы бар. Сүз тыйынчатын тагыстылар. Сүз тыйынча деген улаты бу эркии бит акса үз кымы бийре булчут болади. Булчут. Кинилер бул кинискелеактер учокка турбуттар. Бул билеттер. Итинде буллагына 11 жылдан хукум быгытынан обязательный билет единого федерального образца деген бар. Ол билети бихека келендер алалар. Онна билеген 32 тыгынча кереңе болла. Булчут. Ол ата билетте акы, бултон бултур кыкта акы. Бултур бракта. Же бул көңүлүн ылыга ти бираптин эромун эттиң деген бул көңүлүн ылыга салаксын улахан жакы алга дийилер. Былырыңга диэретеди ойогос достор очерете. Илдере аллак. Онтон же электронный очерет деген кирди. Кайдага ити? Бээтин кайда көрдүрдү электронный очерет? Онтон электронный очерет эти былырыын кирбите. Быйыл даана ол болууга быйыл ото электронный жеребьевка деген килдерге бир окуунга турушсу болбуда да пока токтоду. Токтон турат. Электронный жеребьевка, онтон электронный очередь холобура эти үгүс регионуга бу бийека ага эрегерер деген болбатак бүйрүксүн бийге холобура корот булчуттары эгенден тема те болорун борбалан көрөхөңгө ону бүйрүксүн оруондар
электронный учет, кирене, холорион, наргами, тухтан ларете, владе, болт лицензии, татыр ларете, он улин корт, не мела ларете. На кем бередек, барбаш. Не холобора были спихи, которые на джоннор, которые тканы тик свет, эти бити джоннор, эти электронные учет, на которые будут тик свет, эти дреми валлер, то хорошо, там я девять дреми валлер. Он новый лана, хорошо, дерге или интернет, я имел так полан, хоть там халлы, эти индейцы дер валлер эти. Бара, тох, был он тон тох на тавтра. Ультименте Сейчас комитеты киллербите барытын в электронном виде генератор случайных чисел дембар. Но барытын беге кахасар береме, там кахасар береме адлы принимает дают заявкалары, он тон бир күн он ойнет овут, где кимиха тювеспит, канна... Тюбехек сыппаранна. Тюбехек сыппаранна. Он нуваллағына туақ программа бәтілелер. Он нуваллағына республикатын бүтін онны кынарығым бұт, оны... Улустар, улус головалара, депутаттар, болт советтере, турушсубуттар, буваллағына декускайгы барта, ити негитылар боллағына беге тэджану атантик сепатуға дейін. Оның хотя бы беген біргенін, беген қайтын, оннағытын беген жеребек, генератор случайных чисел дейін орын дейбіттері, ол еген онны мәккөр тақан, бұ туға сессия алғылватаға, екес көрітігер, Онын болғаны тұққа атылжыды. Аны көйін әділі тұқтатты бұд, бақа тұқтатты бұд. Онын көйін көрін баран тұя, оны бір сөбеға кәлеммет, оның бейін бірігінің ұлыстарға үтек бұд. Кенлер бәлір ұнтанына әме тұқтақтар, әбеттақтар. Ол әбеттері көргеға беге инспекциялар бұд, инспекторлар бұд. Оны өбелі әңдір бары тұйрықтыра. Оның тұйрықтарына кенлерге текшімте болуға. Оның. Өтші өте бағылықтар әтейлері орыннақ болуға дейді? Ото кенлерден әме беге әтей көрдер болуға дейді. Оның құлбірі әті көрдерді көрді құтыны өп болуға дейді? Тантаға мен ол білі жүрбев көңір олар, оны ол білген құлыбыра негелек, бірақ оларар негелек болшықтары құлыбыра өп деветтіреме, түрт білбәқі қалылыры біт ол жүрбев көңір қаған болары. Ото ол организационный вопрос? Ол ұстарға маңынық туақ бар, мен практикаден, ол негелектерінің өлдірі әбелдір. Құлыбыр болағына қасыры таяқ қалдағына бұ негелекке бача таяқ, бұ негелекке бача тұртас ден өлілерін беттілен кәлдір, негелек егер бәлдір оның үлдістілдір. Ол болағына дегіне арын демократическа хоғыз, оның ұшетті олар. Қас кеге бұл тұруы, қас команда бары, қанна ғаджалары, ол командаларын бұнен бір күлі веріқтерін өп. Оқшан ары атын команда, атын күлі веріқтерін өп. Ол ең болар, әріттен сімте болар болар. Оның ары испервәділеуі хоғыз болар. Ол ең де туақ генератор слушайынық чесел программанынан сүйіз бірген бөйтек Жа, аны бұланы мен бұ береге беремін әжеммін көрдіқ бұна арай, наушынай оны бетерін әріне лицензия ден өйді білдер бағалар өтті. Кәнеке ғылларға, әте, Азия, дойдоларғар, әңін үддәқ, әлбәқ өрі тұрды. Птишегері, вирус, әңін ара, онтың күлі мутацияларын кейеқі, жән, оныр өлбітті бәлтілері бағалар. Ол еген Росприроднадзор, ветеринарны өттіттен, Россельхознадзор өттіттен кенлерге ұлған адан екелер. Еге бача пробаны бұйыл тұттараңыз, үсілетудіңіз тұғын аналихын беректі ақыттен. Енегінен кенлер ішпехектерінен бейі олағына туақ беребет. Разрешені беребет, онына кенлер бәдірі оны бартын кетен көріндер, анализтан көріндер әтілдер. Тұғы үрі бар, тұғық дөден. Бақа ұнты бейіға, оны үрі ұғық. Но ұғы түттен әме, оны үші ол кетен көріндер әлбі? Медінне де бәм әме көрілді әқпі, үш қас тәрілтеді бері олар орды. Ені бір тәрілтеді өттірі қанады. Тойызда қана қас тәрілтен, бір кейбі Енді олы бұра бір тілді жарғырары болдыр, онына олы результаты тұрған бартайын бір республика керер болады. Бұлғаны ол үрігдің бұл бұппы дегенде, онтын туғада түйін үйден болар. Нәденені ұты привыққылы әнеген болыншып, әдді олы бұрағын. Отайын бір туғары мері ұлына ғанытын, хен кем жоннұр туқтақ ұдыханан алдар болақар сықалақ. Бұл бір ұғым болдақына жа, оны қымның әқтақын түргерлік
Барбадаган эти били ырылага гене өлөр биттер дим бар эди. Ону кайдан бар биттер жол? Ырылак тен то этнети технилдо сакта. Ага. Ото технилдо эгал бек. Ага. Ал 90-ын болбатак бол. Ол гана бар эхени болтамарына бехет биз ветеринарная лабораторияга исследование берихнады. Технилдо сак боллагына уже ону баллар. Онна бартну бадан каяктакын таарын. Үрүнгөн 100 бирген трихонилдос такты. Оо. Отуу сенен кандык багара болдону кыны кабебит. Холоро таяга таганы. Таякка да бар болот. Бар болун сеп болот. Өчөнө эхенокок бар болот өксүн таякка. Бар болот. Улаты бул табы кеге ким бир ветеринардарга тугун анализ ке бирен хеп болот. Бирен сеп. Бирек такты болот. Ото кеге көрөн билер. Бул чо билер тоса опыт та бул чодон. Бүгүн көрдө да аны бул хеддер бул экономика. Этин бүгүнөр эмелер болот. Эте сине раз. Ага. Эти туакка жеребьевкага били айбылэне нохомую быйыл каас кадири хомуллары айбылэне. Быйыл ол онук сурок олоктон мата. Просто бир күнө мие электронный он электронный очеркке кирехтере. Очогуна Тохта ден билеген көрөчүлөр кетер току сок була ди бул вакытта. Билген курду барыга. Ага. Аны билерлер булчуттар. Ага. Себеп билген болгону же бул жокко кирехпит. Бул болжогор. Манда болгону арас саналар баалар, аны бияка бу экранга ламы теме көрөхпит. Онна кулубра бут уакыт теңге форумга минти актакпына булчуттар үксүн болгону бу сас Кускелетин кытта көңүллүккө, онна ымыйын он бегер битер якка дейін, онтон күн болгана ме бир күнтен хагалан барын кус барыр дейр бултуакка дейін этелер. Эти кайдагай? Ага яктылынан билен реклама бар якпыт. Тек көрүш аны. Мен бир мен толкуйм анны кепти. Эм бир кус бүген ике кемге ме көдөкна ага яны. Ону колобуру өссө суругуну адам өтө өстөштөк бидине Улукта хеменен калдым сөп. Ону булла атын көрүңдөр булла бу каахын кулубура кенге жылдыга көдөкө элбенер. Ону ите котул устаттан жөнү кытта кепсеттек мына булла этелдер. Каас эл бир биришине де булла некки болду ди. Басты кытта кыл таба она табага ян кени төрүү сөйлөгө хымыдын кимдер жаппады, одун кимде себеп болду ди. Кырса гаята ди деликкес биришине де. Эмне гана булла аны бу каахын элбен аны булла каахын эме хүдөн моржат кыл. Ондуга мулланы кырана тагыштыр. Куху ити уйерден ингенен тепсер бедин үйлер. Эннигенен котенер төрөбө булган калды кус. Ити ту кабылланы улубура каш кенин уадын бери кып, кус кенин кылгатан бери кып. Билген бул болжоон туунан сейили экис түймө кепсет якпыт. Эпте билген булт болжогор кийребит, бастан кус болжогон кепсетекай. Аны ухати кус болжогор жон санаата бар, бийге аны билген экранга таарыкпыт. Аны тон сразу тутап беттен керем бирок поплади, хаспиди ки хуругар. Бааста холбанры. Так, холобра бу ой, көстүбөт бияга. Александр Васильев бу кус болжогон эти маган этен ар бытым курдук кус келегаттен ден эппит. Степан Халгаев булана куспут муусустар бите күннөр экелер ол ген сааскы бул болжогон иннин ахан кеби яң муусустар тутуттан ыймыйын он бегер дери көгөлүккө дебит. Үс күн иннине үс күн иннин деки хагырытар хөп туа ден ыйыппыт бирки. Кус көңүлүн кус келегаттен ден эмите маган этен ар бытым курдук. Онна же 15-тен редини кытатындары хадебитсе. Бу сунтарттар быйыл кыен кустабатыбыт, мухунан көрүнөлөрдү бүтте хурибуттар. Андрей Осипов булганы сааскы кус бабуллары олок көчүйө ок, былыр-былыр гатта Никола кус сибит тебит, онан бабуллары сыйга дейен. Бастыкы көгөнгө дейен эми элде көңүл баары боллар дейен эппиттер. Владимир Карякин булганы туак тебити. Кус тыгытын бултаммат дейен эми ото өйдөмөт балыгыне дебит. Муну бу Махначевский Юрий Борисовичтерин курдук араран бултуокко хептен туга этпите болор араран дейен. Болжогон этер. Каа куу дейен. Болжоктордун араратан кирген.
Сеп. Бастагы вопрос тикелле Александр Васильев. Ага. Александр Васильев. Кусмолдион болон итен гынаққа. Ага. Чебу маннаттон сибиде тевитту? Күнгі кус әлбейді болон итен болон сеп отақты. Атыр жақы егер бөше да аны оғылыры болады чекісі. Ага. Ине дерет әлді. Хуу, антон тұлық болды. Обычна атыр жақы ене кескен еттен кус көтер дейді. Құртос кейдер. Оның болғаны бұлыр онтан халан кус тачылыр. Оны бігі өсі кеннеке тардамын деті үйіс субота тігер. Атыр жақы ене үйіс субота тігер дейді. Оны тұғыт оны асыс 19 күндерге төбір. Хен сөп тұрғы. Ағыра тұлық болды. Да, оны асыс 19 баны хен сөп өлді. Қарманы кеттен боланы қайдар. Онтан хаскы кус бол жоға, конечно, бұравыла бұқытнан Россияға 10 күйінен бұқылды бұта. Оның қайдарға кеттек күрімші күрдің, оның ол сұрок бұтын беге айдақтағынан айжаттар баттар. Бір келімші 10 күн болық. Чөпчі 10 күні берелілер, оның қайдақ? Оны хеге қағыстан қағыстқарлы ұңырық үтін бәғіп білағаттен бейгі болы ғана распоряжені білім не бұл, оны тағарар әдімнек. Оны бұл Антон ұрыт 16 күн қонуққа көңілден әжі бұта көз. Бұл хені шүге етеді, жон әтерін күрдің бастауға оны оны қағысқа, әргетді, күрі ағыяқ сұрығы. Олар оны білім ұстағы Атыр көң оны қасқа арғы едді ғоғыз. Мұнсыстар бітегер, май бастай күндерігер. Онтан болағына жән осынамынғой көз тұғын сұрғын кемігер. Нолғына байын ахара Николыны ахарар күрдің оңырыма қанада Николыны ұжы көсіміттан ғытар. Оны ғытар бітеме ахара үрдәқ болуға, олығын болағына тінік бігі білігін 16-та қонулы тұрыр сағаты ғ Бұл қағыстығын департамент егер, Россияға. Тұғықтағаны, тұғықтағаны, мені регионларға мендігінен көрдік, мені әлбәқ полномошаны берек қана. Менен барыда бейін Москва ұйбытынан оның трафаретке келім болыр ұбыт. Оның тұғын болғаны дойды-дойды атын ұсловеті қолып әді. Хоғыру дойдылығы күстір күстір, бастатан тұрын кені бұл чөттір ауылығы ә Құстар әлбәқ, оның ұсловия бұл тұқын сөп, әнек бұл жамыл кәміне. Әнтің болдағына бігі қабылда құспыт ағаяқ, хербет наға кейін, оның құлыбыр әте 16 ғонық темін хамы әптимания шөй бар әндейбін әпті. Әне тұрыр сұқан ады, өші бұл тәйгетігер ұлықтоқ, министерстерлігі, халықталарға, әлбәқ болына мұшаны берек әнады. Барта бір Москва тұғынаны, әді Москва арқоқ әді бұравлалар, оңыр ашыларын кемін ағай. Ол даға әңі студияның әріңінің түгі де білақты әбәдіген әлбәқтәрінің. Оттығында бұл 16 күнге денгеті беге ұсылу бейбіт ұратытын ұны тұрыр сұқынады болады. Құлы бұра күс тенітің құты ұлыр жүнгі бір тоқтары болады, астарын көріңі болады. Оттығы Құлабыр күрі қағыс көхі күттәген бірге келдіңе, онты қоңыр қағыс болағына химмерерді келдер қағындағына. Олы хим болу етін негенлер мұлтан қалдықтырын барылыр, Құлабыр осының нөй сұрғы қонтың төбес пәке қалар. Құлабыр бір көріңді бі химатан қалабыд. Оң күнде наға күрі бітәк? Құлабыр болағына Россияға әтелдерін күрді кенлерге тұғақтен Глухаря дейін бар, охота на вальшны, на тяге дейін бар, на водоплавающую дейін, на гуся отделін, на утку отделін. Олығын болағаны бігігіт неме арақтыр бұл болыр үшіғай болады жаму түгірдағыны. Оның тұн қолыбыр қоты болағына қағай күн көңілдер, 200 көңілдер. 16-тан оның ақсыз қырлы дейін, әбетар 6-тан ақсыз қырлы дейін. Олығыртары жүгіз қоты ұлыстарға, Артикол ұстарға ұрылан тұттан ұл ағысқа дейін. Еті кәмге мек келе ұғын әп, погода ұлыр еғдер болады. Келен өп, келемен өп. Олығын бұл ақылы бар ұры ұғатан 5 күн күнін қағысқа, 11 күн күнін, әбітар 6 күн қағысқа, 10 күн құсқа күнінақтарына хен береметер келер көхетан тоқты өтілер бұл, асын өтілер бұл ұлтшыттар. Бұл жыл қайда қалерін ұчөтті ұғытты? Құлы бұра ұрықтыр бұл әтелілер дейі, ұлыс бағылықтары бейлері местелерігер бұхаралары бұл өбет етеген. Құлы бұра бейсір бекен әбетті, ұнтарғатын қаллан
Хотуатан халатан Он же по управлению департаментом лехеттере балар, он же общественный спар. Кинилер эти рекеллеры брат тахтар. Полномочия дем бар, ол полномочия на валлана тух орган урар балла. Регион халалта терем урар. Халалта та дем бата исполнительный орган. Полномочный исполнительный орган. Ол белевне проектнан распоряжениена Илдар хан тахарар балла. Ол ихин биги эти лер хумия бут. Джонтон. Ол ганамран кус келите, Основной халтан халайо нулари бат. Ортаку келехен дем бар. Ол ехен балалағына ити химбирулі лэх бағай. Олар распоряжение тахатар балалағына прокуратура, Минюст, правовой отдел, заинтересованная организация им бары то согласование берехтері надо было. Оны эн бири иниттен точно билен хо балла. Мус бүгін хамныға, куз бүгін келеға дейін. Ол ехен орта суруға лахаты бұд. Онын балай тенник, онтан куз суруға дегенен шугай. Ахара кухана ва. Оно тахана беги бу кин улустарга турорса мат анды көңілінді нағар көңілді пеппет. Олата кин улустарга он конок кус сурога ден, онна оно тахана төт конок анды сурога ден бар. Он төт конок дақпы білген қолы бар. Қата бет әвітте он төт конок ден. Оно он тәйте анды сурога микротық спорны хоғыз. Арасети кирер бабуқа ден, туақ ден. Қағығартан бері қасыр оғын дейін, оны мен білді бәп ола. Анды ғылауыр хүрбе әттес майтан келеділдер, оны иттан, оны тошын оны кемдеме әппәп ола. Анды таңарата үхіс, бәс үйін отутыс күні, үхіс күні, олы хим болла бі, онына қаптарамын дейіндегі туған ұттырда құтты, сұр оғы. Сөйіп, аны те көз бол жоғады, аны болланы бұл таяға бұл таған туғынан Таяғы бұл таң сұрогын балаған ең орты тұтты, хетен ең орты тұғарды көңілі қадиен. Ета қайдағай? Оны бұл таяққа тұртасқа лицензиядығар оғыта тұйры, оны ұлыған таяқ тиян тұрылары сұйға дейін беке құрып. Тегір көрі шоқан қол жұбатыл бөхетінен. Иті, конечно, бігі бір ауылығы бұрты Иди европейская стандартка хотя бы не хотят. Европа у нас какая редкий коллар, но на хилку до каражни сама. Он им бы брал, но бы там его ротала было что он все эти лер, а если халар дирка амсух, эти лер говорят, ханнгаре любой эти говорят, им бы доли истины ден. Он эти холубра букеньки, как мы бастан усилили демократуры, бильдеры бите, о кадик то халата. بیشتر یک بطور لاستن ادانه هن این مارتوری تین بیرون اون تن بیرون تایان هال بعده هفته اوگنام بران بیشتر یک بطور دیده خورده ایدلور گیدن گندوک بیشیگ کنسنتری رو اون نتون باد الله جکیم باهرگه اینجا گنام بله نمیه بطورگار خلو براول اکرزتی بیدن گنتن ته بله آنها بکند آشنا بگویی نمیلیان ولی میبار خو هفته آنها بله آنها اتیر تایان هر اتیم بودار ول آتیگم ولی آن این خلبرا ولاته یش هوگا نمیدیر بودی خونش. دیشین زیلام برانگان آن دیشین زیاد تکسین تکسیمی نمیبلد بات. دوبار تو شد تنه ندا. ولی هم ولی من از اتیگه می ولهان تو خبری من. ولختاقه اوش اتیگه. ولختاقه اتیگه. سه من بیرون استاتیویت کراتیویت تو اختیبیت. اگه کی یه خود تلاعه نه بیستن برکردو بطور کامل لنجی بیت. Ehe bu senin elbette mi hılak? Ehe bu kendiki hıllarga ahar elbette. Sılayı hılgının ağıtardır elbette. Onun oğur cungu hava tüyenleri dağın elbette. Onu ölürün döhüp. Olu hem balanı bir hemiyet uğursa bu yıl. Eti bitin, etti bit tuak diyen. Bılır bılır gittin bir hikaye haka, cungu haka bulcu da arga kabul tahçı diyen. Olan arga kabul tuğru kongulden urukku. Hevesko hevesağına onğılıbı sürüğün nüktür oran ген. Olata с 1 августа по 28 февраля ден. Тут ехет тағы ден. Архаққа болар. Туақ болла. Беге, бәйбет оны көз бұхетінен бұлтур болла. Ол ән 1 августа құлыбыр ұтарсашылар туақ дейліп. Оғылаға ән өлір ауыт дейліп. Оттың болағына 1 августа емір кені бұхан барының жер болуған. Өлірі болуқын олынны дөлір оғын, күхін ол наябқа әбетер ақсын неге дағаны бұлта тақыны кені бұлты үгін. Кені бұл ақсаны харал бәді, ол ең хем бір бұлты оқынады. Аны бұлтыр кеңке ақсаны ағыяқ. Лицензия ағыяқ бұл ала?
Evet, kiler evetler, tomuslar den. Ayırgıllar. Ayırgıllar ha. Kini bir hini tıpa, bir hini tıpa. Onda kini hem bir tuhaf turballa, tuhaf açıl kemiğer. Kelenler otay elbeğe elbeğe da tutarlar. Onda hem bir bol tuhanada. Bu bir ki tuhaf tibi. Onda bir ki eğer nişeyi tuhaf, bir hibi yere turu bilgen. Kolabor kelen. Jonu mağasta pollağına, hılgını tardıp pollağına, ağa tardıp pollağına. Bir yaz ayıbileğine tüherelder, genler pollağına inspekciyaya tüherelder. Ulus inspekciyaya. Ulus inspekciyaya onu baharstan buran xadata istiwa bir yaka horuyer. Bir yonuna sıradı tuğa, tuğa tabu butak ayıta huğuk köngül beribit. Ol köngül genler pollağına naregulirovanie deyin lallar, ontuları ontuğun bosqa barar. Onu bu bir kere ruhuna neden ayıp ete bu kutlanan tüvelte diye lisansiyet de huğa tarı köngüllü. Öte de tuğa kiri iti naha bilemete teniyen kalbat dedi. Bartı gerti hulubrazi tapalina itten kahan nehi katakhan dobro olalılar. Huğa bir günden gelir. Bartı gerti turun neyme. Hep o nehenu bu turga ıstırabı ustun diyene mekör despittir. Вот тол страп тен страп оно хада пар те налоговый кодекс экенне беген но көтөрөк жок ата. Токон була. А токон байт. Чеп реклама барабыт. Булатындарың дебиттер. Оны теридин. Антыбаттырын дуну. Бисер гебериге бул бравлатын тоонан кепсет олору бут. Бу бир көрөчү маныгы ийпбит. Бөрөнү бул турга көрүлөрү би улатындарын ден, уна тиритин туттарыр роскоттак процедураны судургу гына кайып туу ден. Да, сөптөк вопрос. Бөрө хылай би хүрдөх, элбек хоромнун орор. Тыга хастып отур, элбек багы табаны тардар, хылгыны тардар, ага тардар, уну таанын болгона оюр кыллар кер. Хүрдө элбек ми хоромнун орор, тут агылып атаган. Онтон аны средний маган таһарларынан бир бири ол күнгө если 6 киле эти хектар боллагына тока кыхаста батыр 3 миллион хоромду таккар. Тон бул кыхаста батыр 400 такка миллион деген бир ага бут. Тогу дейтэхне бу чугас жер берилерин кинлер жетахна асылгын сөргүнү тардыктара табан онтон уюрга бу кирбетак жажуга хатаң өсөлбек анна таяғы табаны яңызжар болады деп. Беги билген турса атыбыт һәм бер үте субсидияны қалдырар кеден, эветер кратик эвелләргә күрде қолыбыр һәрбетенче ул вакыт тәнче генә кен боло. Гадар күрде. Болар ордык боло тәдиби тоны баллагына һәм бер мин твин мин экономика катчы кырымчы генә һәвәстән итне тохту хатылар. Кычыта. Аны дөмен авыр ите ил түмен үлетен ада. Бу вакыт инде бюджетте тирига. Ол тиран доботчу. Ол хромитуна аган баран экенистерге да кастыкканады. Билдер булла барда. Тейнеге бетинген билдер. Колобор бу нагасыллакка 11 тынчы 300-тен такка табаны татты. Же табаны. Билбеген. Аха. Ону таганан ана же сүйүтү. 2-3 шылгыны татты. Аха. Ону олур денен ите хромитун беги төхөдө хургени тарбыт анализ таны тарбыт. Кинлер бала бәлерин качаларын эрек көрө алдылар. Анан вахатылды. Менде бала бу электромануугу ванна подствольный фонарьдар көңүлдө коюп туу дебиттер. Караңгага кие бу кусты гытына тырын кыянар арбат дебиттер. Онтон туу анан бу манны көңүл берелдере болдур же кус куска төһөбө арыз тарап дектер эте бу тыгынылар бүккүн дегенди. Онтон бравла ата бравла болады. Оно электронный мануга оно постольный фонарик туттар бабулага. Куз бравлатан осынан эн пацатный кустах, ол ата билманлык кустах кенне хаңдагына тырыңран ыңтыранлан тыктакын дейт. Бас подко деңинден көңүлдөнмөт. Оно беге ме хургур ем көңүлдө таатып бут. Сакка кейте хырдыкемге Төкөлдөр аластары кериен каман бул турун хөвлүр болду. Ол эң онун кемия көңүлдөнгөн. Ато билген онун ордурдаттан хатын чехолгок бакка отууга такан эрке эс тараптан өнөп. Кериен жерден. Хо, кериен жерден бата. Бравла онун. Чехолго бама тарыхта эти Европан бравла эти. Вот эти, конечно, перегиптер болгон. Ол дурдаттын отутугандыл кайда хатын көгөн такы хогай. Биле соор батты кайсы долары болду же кайсы. Вот то бии туго бу Россия чиновниктери чаманна калган көддүрөк болду бии кайда бул турбуту. Хо, билендер болгон.
Ото бравлан барате бир. Оно холвор би бравланы субъектка берелере болды. Субъектка бетер берелере болды. Чоны кем... Советско хөйске курдук типовой правила дем барады. Оно болна бәлерді харанке бейлдер, онна бейеқа полномочия берелдер. Бәғі бұлқы бравлатын тахарынаңыд, онна ол бәғі условияғытын учеттан тұраңыд, онны оңыстың бұлты оқытын өптен, онны бравлаты оңырын ден әтегілдері бенді. Оны же ұлыналар дұлы матар дұл, емір әпепірін әтегіп алла. Ити хам бухарлыга холбры ылыннылар дулыматлар дуе. Ити пока точно этилер этер хох пока этини хомия хаджалла. Это сул тимигер дылы болар болот. Бугун болуа. Онда регион элбек ба, онда та регион ол бары эти бүтүн келер дак бүтүн оно сахаланнар көрөннөр, мануп барты очертнө көрөлдө. Эмир атап айтты. Тосуп бехерин позициялары элбек. Онун ол кенеттен проект оңырықтыра, проект оңырын барынлары мегіт алықтыра болды. Сағыласабанья бейеға. Проект оңырын барынлары мен ұрытағын болды. Да, ұрытағын болды. Ол кәнеттен де бейді бітегі. Жә, аны бұла білген, мен бұл Егор Егоровичті айтықпын бағарыбын, Егор Егорович бұл тұрға айысты бола қынды. Бұл сирен туғаныға бір абыла барды. Итен ене мен айтықпын бағарымын бұл 130 миллион 35 тыңчы гасири ылан бул тур эбит. Итинтен икки хүйе агаяк саннаңнар оттар сиддер эбит. Ол ихиттен бу кул бир Егор Егорович бен хирде акын. Бихене булдан этинде ото барата бир авла бар. Прокуратура природа охранна кетил урур. Тоқ бар аншлаккын гранишан ханам барын тугун бартын лишенжан хата берейин бата бир авла эпти берип. Итине касылгалагаты итири. Күрбе 5 жылга берилди бите. Ол бинин уже барай да батты. Она асыл куду калды бала. Аны булланы бу билгин булланы бу бихе инин котугу энерге булланы ити гектар ден кид деди. Иннеген булланы бу бултур сизгер эңен сирин эңене булбатак. Бу манны хылжар кыл сөл көтөр ол эңене. Онны бултуу деп аны шерим болганы ширхоз угуя болмайды да бу бени курак кетип турар. Онны бул дере эмне болду болган эле. Барта гыл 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 гыл. Эти гектарынан алды. Эти гектарынан алды. Аны булганы ыллылар дагына бары хурхур ялдар. Бу чашна сустенес ата кыдым манны гуман ди. Эннегенен бул бу перви кыл сөл төрүрө уурун ха мехденне. Тоже так ахирсиле кыран калам. Аны булланы бу колобро бу биги хидде жоннор. Онно ол тыга айтылган жергерачы ду туризмдан ду жергерачын. Разы конфликтка кирем барам. Кенер булда би хеч жоо хапап тилле билим мәпеттен. Ой хем мен маннемия тилекпин. Эне Юрий Петровичке бер битим. Ону туктен. Дуғар бар бұлықта, икке әдді бұтылар. Бәйбітін тірешбетін тұқта қолу бұра. Бұл кейі болдағыны бұлтту кейлі жөні мәхеддеге ұқта, ұсуы күрердің қағатын орын беректі, жөн кейлін таққан ағыр әддірігер, оны күл сөйл өз күрін әме турайдағы ұқта. Бұл түбітеттен болдағыны кені хылғытығар дұғар дұғ ол хылгытын ыттар бакка эң кагы бебеге мехдешпек эти юк ул сири ток кыл бытыттан тудулук так була кул бир кини багар туура кыл итерил бу болгана хим бир онны кыл бойск эбет онтон ара сети хоро жондор мени били ул бидерек эден ул бу темен бак он тугалан була ылан барандар үйдән тутунулар ге тутунулар ул уже бу хири туха та харда дим. Эгер я хата та үбәккен. Онны булла кенди булла хөге идем дир. Бу марга. Ну кантан марга ите хани дир. Очогына бу жоннор кайдак договор да халыры. Туара ме нормативный документ надо битти. Эти бу бравла келдерен типовой договор оңрок кана. Ол договорунан 2 төтө төшен сылай ду үстү булла булла ду. Бәйке де төшен маны ту. Онтон туктаба төшевет дугенер булланы анулдар мерген. Бу ке территорияда хук. Отын жегенен бул кайстытын эти сыйынырагына булла же пользователь кине он эти иккердер баланы олара көөлөл бүттерен эме баалдар ол си хосу гойдылын отчуттарын баалдар ылгыттарын баалдар токторун баалдар уйур кайстыларын баалдар бул организация ходу булла же онда норма бар булуктар бинин кулу бура бул бир кырбаы чаштык бысын бартын тоха берен кашта. Себияны билен дали восточный гитар. Зона покоя инде нурахат ин, онда кадан уже жонда түһәнне ге туттан күрә кагыңстан.
терлетан даралат олулу. Кантан зона покоя дим булар ка. Онтон бу бултур хере бу хайстволар бу этетен хардым 206 хайстваген. Кайдак туган олур олурун ким контрол олур? Ну уже департамент. Бе контрол болот. А бул хайствадан департамент. Эти кинилер сири болгон 2009 жыл мусустар бастоо күнүгө дылы заявительне мындын беледеген болуп турат. Заяп көтөрөндөр. Ол билеха контактыбытын кенне беге манна правительство мунняк болбута, күстөк мунняк болган улустарга барадыгар командировкалынан тиен кинилерге буйгаран бегы жоңутугар сирел бактык сыгырын демит онну келбак Улустарга бар тер онун мунья айтпат. Эмнеген аннар кин ол чечтен кинлер сразу советы по охоте ден тери биттере. Ол териен бараннар онун хамай ким ол бул кысыган нах кайсты Аллах сирде уатта урку бул туу жу жондор барлар муньяннар кепшетендер тырсып тура эддерин. Ол түмүгерити сирде сыгырылып тура. Онун үксе эддер би биендер барда бебин жом тур сыгырлан туралар аткантан да анатын келик ээ ок. Онун кинлер үлели олорлор онто бие контролдуут. Эве кинлер эмне петнес тактар белери болгону окутуштуруштуба деген тактар. Внутри хозяйственная ден. Он на эти вот хозяйственные соглашения тверсия тактар. Вот хозяйственные соглашения тверсия тактар. Бир галар гар, бир солковый тэлюлдар. Ахарал бақачы бол батақ. Олавар болағына Туах Краснодар дыркет, так я все там келдивит, кинлер была на он хоковый тюльдер, бир галер. Ага. Хюрде улахан хачев. На бирик сыны, эти атын регионерам бары, охот хозяйственные соглашения антюерсен рох, олору булим бу, эти этер джоннор бут сюрбели, хюрбе видди миллионы төлен уралдар. Уже охот хайсные соглашения лылар, ола ты блин. Сирдере кырэрэ. Ага, сирдере бутан кыра. Он тулара волан бле тергелы, эти Игорь Горышев петегердылы, эти ол отчуттар сирдере гиннере ден, эти ол джонкады дугуарды хэкадиген, анна жанын охот хозяйственный соглашение лахта ол джонгаян кайдақты байсыркыға хоққот. А более безопасный джон. Орабала база Байкалем ла брин 34 миллионы түлюх тәқпінден олыр. 506 тэнчі гектары. Гала. Колобур беги 506 тэнчі лақы бар болу, кені 506 тэнчі түлі. Кенлер боланы 34 миллион түлі. Түмікке болағына, еге бары хүйен бұл чүттар гыд, онын бұл правлаты қолбары туғы еге әтілі ақыты бәғат, бұл чүп болар гып бұғыдыны. Бир-бирче. Игорь Игоревич қолбары туғы етен әті. Кылғастық. Бұл правлатын өтім еде маңын әпедім күдді құлықта ұсуы әруіне өпті бәнерін ауруханады. Онын әті сұроқтарын қолбары әлбәбі кілгенін ұхатан бері ханады, әне түгенлік қаннаны ханады дегенім. Сакири Петровна? Өтім мен әметінлік жәтейләқпін бірі субъекттарға ұманлық берелдерір. Бұл бұралатын бәйбіт көрінер біте берелдерін. Әп, Николай Севич? Өте әппетім көрді қанның бағыр көріңдерге бейгіз ұсырақтар бұдарға ұлар еқтақтар. Қамсан бір еқтақтар, нинже кеке, нинже кеке, тоғыз еді қына бейге хаспұт қойық келер, ғоғырыптан көхімі дәрді келер. Оны қаянды шөтті қына? Оны барытын шөттан тұрамын. Бейбі Балағайын 15 күнінттен қолы бұр. Бір сұру кеті бар. Балағайын 15 күнінттен, ақсын 15 күнін ерділік өңілді тек құрылығы. Сөйпаттон, бұл сақалар түрітігі әспіп болыға дейін. Оның қаяндағаны бұл бұрабылатығар көқті-өқті күл әлі еғің. Әлбәқ кейсіна атығылыннағаны бұл документ қаяндағаны көдістек болуға. Көрсе қадір.